Wati Paimani Bagai Mande Amsini no cook to lom zak no quack zak de lama quagoi pialok lizak lokorok non ainani thanka. Mande Mondor Committee ni Asok Fang Obisi Burma. Mande Block ni by 7 because Burma de Small Industries Corporation Limited ni Director Razrupini. Ashlop Mande Block ni Bisingo Hobzak Nai READC Village Day Thai Block Fang ADC Village Amsini Zungzalok Lizak Lokorok non ainani thanka borok. Aba haikino dakte hapangni bakhakte nangmani chobazok laisaknai hene kokrokha Mande Mondor Committee ni Asok Fang Obisi Burma Mande Block ni Vice Chairman Vikas Burma de Small Industries Corporation Limited ni of Director Razrupini. Haste genangai wati phema bai kengma jagan dera to klaijak kebani nok do khongba jak kebani bil bajak pukiri bajak taklai mande amsa yin kaisa barja romna ingi biang naikol kha tai boba hai nukha belai no hambai tini sing o ari ponjet ni bising klaijak balidum phai je mia o sang 2-3 din jor je wati phemanti je hasi genangai no sino mande boba hai no je tuitor laimani tuitor mani bisingo je borongni je khoi khoting mani miabo prai 4-5 jagao naikhasen je aro je lens lighting gei je nogo ha kwagoi phaimani amai 5-6 poribar mangkha lama rok bondong kha aborongbo je to officially baibe borok tlang lai baike sing lama no phogriman oba hage PWD ni je SU bo kok salai akoi je lama rongno baike khola khlaiman porisa khlaiman mian simi samung chengi tongo haibano jototiko khanyani asu pura to khlaimaya ko karon wati wai tongo taisa ha ko khlai phayo amai pura khlaimeng dongha angkai mia jehetu asuk jora rimen bagai dini taisa guri nai pheka dini hanya haisini oro mandai blog ni bising klajak je ari panchayat ni tongo baldum je para oro prai 13 থেকে 15 poribar oba hai joton tuyo borok lugjak je 2-3 din je lagatar wati phaimani bagai abon bagai all amchani borok no abo taklai simi abo protek bosor abo hayengo o protek bosor mani karone orne borok sob somoy abo hai jai bongni wati phaigangen jibong je birman o birman no tui borok matong layo mia bo abo haikeno oron jara tongmaya nogo tui lomoi tongnai rok mandai ni girls school tlangai bongno kaisa camp mo kha tonlaikha tondaka chanani akonani diporogo singa je mansak jotono no je tiffin rok khlainani breakfast khlainani joton khlairga sajiktai mono maisarna bago maimui chalai kharn borok motamoti jotono kemne sak rok dukuma mano ba hai khobole krei haipano nok nukhung belai khoti engkha tai o amchai bihes khayo o baldum amchayo oro jehetu abo kuthuk tongmani bagai oroni pukiri hoite bongni mokheteng tegeteng je kaimani nok jotono je tongman jotono khoti engmaikha bini logi oro wak pun tok aba hai suru se tongani mane bongo wak pun rok baisir na bagai borok onek khoira nenglakya kemni nogo ba wak tongo kem nogo tok tongo bhage khoi khoti engkha ba ne kosto khlailaga borok ange abon logi oro pukiri jehetu tui bai nanglai tongo ba prai pukiri oron je pukiri tongmani joton tui lomoi thangmaikya abon bage ang kisasa sagang oroni jara chini mande blog ni je SA agriculture ni bobe kok salakya jara fishery department naikal tongnai fishery department kok salakya sing bahake sorkari scheme sing riman je sini tabuk sing saimano je sini desni pradhan mantri Narendra Modi ji ni je wansung sing bahake borno kaisa kaham jaga tuman samni khoti engka sing o khoti engner no bahake sing kaham ke agini hake sing phirogri riman jototoku parisak o jinis sing chaitogui tongo Mandini Shumi Molini Kok Thum Chini Khorang